Mi la bai IPCO pasobra mi lo por papia loke anos ta papiando sinceramente. Anto ora mi lo a splica e hulandesnan cu si nos no por respeta si Tweede Kamer, Eerste Kamer di Hulanda, Parlamento di Corsou di Sint Maarten no ta para ban di nos pa pone nos decisionnan di IPCO wordo respeta, ami por bis'é claro cu nos no mester ta na IPCO y manda e señal tambe pa gobierno. Wak, atrobe IPCO ta un wens, ta mescos cu un mocion di Parlamento. Pero n'e momento cu bo no cumpli cu mi ora como wens y bo ta bypass mi, sey cu mi no por sostene bo mas como gobierno toch? Anto ora mi pregunta ta, e delegacion di Aruba cu ta bay sa cu djes, djesdos hende, nan ta bay como dies dia largo, cu ken nan ta bay reuni? Cu un gobierno demisionario? Cu un parlamento, Tweede Kamer, dividi caminda cu ta 20% ta sostene awor akinan e gobierno sinta? Ora bo yega EPCO, bo sa ki Kòrsou, Sint Maarten, Eerste Kamer, Tweede Kamer ta bai bisa e delegashon di Aruba? Ki bo ta bin hasi ka nos, si boso mes no ta respetá loke boso a firma na 2022? Ta un bèrgwensa pa bo bai EPCO abo, e frakshonnan ka vota na fabor. Ki señor Gulo ta bai bisa na Hulanda? Ora nan drei bis'é, pero bo lider di partido, señor Gulo, señor Gulo, bo lider di partido, T'esun ka firma e documento pa bisa cu bo no por bypass Parlamento, cu bo mester pidi steun di Parlamento prome. Kico señor Gulo ta bay contesta e ora? Ora nan drey punta señora Jennifer Arends Reyes, pero señora Reyes, kico bo bin haci ca nos? Señor Dowers, bo minister di Husticia awe na Hulanda, na Aruba, a firma e documento aki toch? Señor Dowers. Difícil, bo sa, señor Dowers, tur cos ta difícil, esaki no ta difícil, a firm'é. Nan ta bay puntra señora Jennifer Arends Reyes, ki bo bin haci Hulanda? Pasobra ta bo minister actual a firma e tempo ey, boso mes no ta respetando boso mesun decision. Delegacion di mep ta bay worde bisa na señora Evelyn Wever-Croes, ma señora, bo tabata tey cinco aña taba negosha. E akord ku a wòrdu firmá aña pasá taba firmé. I avp ta boso a bai di akuerdo ku supervishon na 2015 tòg? Boso ta kòrda señor Juan David Eroskin? Boso ta kòrda kon el a pidi retiro for Hulanda? Ke men e baimentu di EPCO ki sin ku na Aruba, kòrda bon nan ta bai EPCO i na Aruba nan un reuní ku otro. Ta bayendo un delegacion di Aruba cu supuestamente mester bay cu un front, so esey ta EPCO, bo ta bay cu un front pa defende bo pais, no di bo bandera, no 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 di bo partido, un no a reuni na Aruba. Nan un sinta na Aruba, den sala nos un sinta, nos un debati, nos yun sa unda nos ta para, pero nos ta bay EPCO si, pasobra amo djes dia na Den Haag, dushi toch, daggeldvergoeding, hotel, pero cu ken nos tin reuni nos un sa, nos ta di bay. Señor Pieters cu mi tin ticket cumpra pa bay awe. Awe nos mester a bay Hulanda. Dicon nos no a bay? Pasobra nos no por a haya afspraaknan cu nos tabata kere. Nos a haya dos afspraak di shete cu nos a pidi. Pasobra nan ta den campaña. Ma wou bisa cu ni señor Eman cu ta bayendo siman aki tampoco por haya afspraaknan. A bay? La bay caba? Ah, la bay caba. Ta bon pa nos sa cu ken nan ta reuni, shon. Anos a kere nos tin ticket cumpra. pa bai awe. Pasobra nos no mester gobierno, nos no mester parlamento, mi no mester EPCO, mi no mester e e e rason ku a lanta e kaso den Korte di Hustisia ta pa prinsipio atrobe. Ta pasobra mi no por sinta den parlamento kaminda ku 2500 boto. Mi ta di seis hòmber ku haya mas voto atrobe ultimo elekshon di 5 aña ku mas half e politika, bin bèk haya 2500 voto ku un partido ku tabata morto pa 20 aña. Bek den parlamento, 3000 y pico, 3000 y pico voto e partido haya, anto bo ta kere mi ta bay para keto ora pasobra nos tin un opinion fuerte riba henter e asunto di Rijkswet aki bo ke snoer e boca di fraccion di PPA? Abo ke dicidi cu bo ta mas parlamentario cu mi? Uit principio nos ta lanta e caso, pero nos no mester di parlamento, nos mes ta di bay. Pero atrobe, ami tin gana di wak e agenda, por fabor. Ami ta un miembro di parlamento, pero si boso, prensa, pueblo, por puntra e parlamentarionan ku ta bayendo awe, puntra nan ku ken boso tin reuní? Ku ken boso tin reuní? Pasobra ku EPCO boso tin un dokumento firmá i boso no kumpli kuné. Ke men EPCO ta bai bisa, mi ta bolbe ripití, bo Kòrsou, Sint Maarten, Hulanda ta bai bisa, ki boso bin hasi ku mi?